Кытыы сиртэн генийдэр үөскүүллэр диэн академик Лихачев бэргэн этиитэ Анемподист Иванович Сафроновка алаас алампатыгар анаммыт курдук. Эдэркээн Алампа билии-көрүү умсулҕаннаах аартыгын хорсуннук арыйан турар бэйэтэ Дьокуускай куораты булбута. Үбэ-аһа, үлэтэ-хамнаһа, дьиэтэ-уота суох киһи олоххо тардыһыытын күүһүнэн айымньылаахтык, тахсыылаахтык үлэлээн айар үлэ үөһүгэр түспүтэ уонна саха норуотугар бэйэтин сүдү кылаатын хаалларбыта. Анемподист Иванович Сафронов саха литэрэтиирэтин төрүттээбит суруйааччылартан биирдэстэрэ. Кини Саха национальнай театра баар буолуохтаах диэн бүк эрэллээҕэ. Ол баҕа санаатын олоххо киллэрэргэ олоҕун анаабыта. Нуучча улуу драматура Александр Островскай суруйбут сүрүн идиэйэтигэр олоҕуран, Алампа сахалартан аан бастакынан саха театральнай искусствотын уонна драматургиятын концепциятын оҥорбута. Александр Николаевич Островский внес огромный вклад в развитие русского театра. Он написал 47 пьес. Его пьесы вышли 766 раз в провинциальных и столичных театрах, принеся доход больше 2 миллионов рублей. Алампа таптал драма харатын 1915 сыллаахха сайын Лена төрдүгэр балыксыттары кытта олорон суруйбута. Автор бу биир саамай истиҥ иэйиилээх, дьоһуннаах айымньытынан көстөр. Манна саҥа суруйан эрэр эдэр драматург чаҕылхай талаана арыллыбыта. История создания пьесы «Гроза» началась летом 1859 года. Островский участвовал в этнографическом путешествии по Волге, целью которого было изучение обычаев и нравов местного населения. Потом на основе этих записей появились персонажи пьесы. Күндү оҕолор, билигин биһиэхэ ыалдьыттыахтара Александр Островскай «Гроза» уонна Алампа таптал драматын геройдара. Я уже давно вижу, что тебе жена родной матери стала милее. С тех пор, как ты женился, я тебя прежней любви таки не вижу. Ну нет же, маменька, что вы, помилуйте. Да что вы, маменька, не что родная мать, что вы. Все равно, да и Тихон тебя очень сильно любит. А ты могла бы помолчать, коль тебя не спрашивают. Ты про меня, маменька, напрасно это все говоришь. Я все одна, что здесь, что там. Ничего я из себя не доказываю. Так что, променяешь ты жену на мать? Да я обеих люблю. Что я за несчастный такой человек на свет рожден, что не могу вам угодить? Ну какой, ну какой из тебя муж, скажи мне? Станет ли тебя жена после этого бояться, а? Зачем же ей бояться? Мне и того достаточно, что она меня любит. Как это зачем? Как это зачем ей бояться? Да ты рехнулся. Если она тебя не станет бояться, то мне и подавно. Ну не хочу я своей волей жить, маменька. Где уж мне своей волей жить? Вижу. Вижу, что я вам помеха. Ну прощай, Катенька. Я уезжаю в Москву. Тише, не уезжай, ради бога, не уезжай. Нельзя, Кать. Меня маменька посылает. Возьми меня с собой отсюда. Нельзя. Я жила, не тужила, словно птичка на воле. Маменька во мне души не чаяла, работать особо не принуждала. А здесь, здесь как будто все из-под неволи. Я умру скоро. Быть греху какому-нибудь. Такой на меня страх, такой на меня страх. Катерина Петровна, я люблю вас. Зачем ты пришел? Я ведь замужем, не с мужем жить. Зачем ты моей погибели хочешь? Как же я могу хотеть вашей погибели, когда я люблю вас больше всего на свете? Да как бы ты бы не пришел, я бы сама к тебе пришла. Загубил ты меня, загубил. Катя, я уезжаю далеко в Сибирь. Возьми меня с собой отсюда. Нельзя мне, не по своей воле еду. Прощай. Куда мне теперь? Домой идти? Нет. Мне что домой, что в могилу. Все равно. Да, что домой, что в могилу. А в могиле лучше будет. Оксия, оҕолор анньан эрдэхтэрэ тоҕо да үчүгэй. Миигин таҥара, анньа, күл диэн айбатах буолара быһыыта. Аҕалаах, ийэлээх оҕолор анньамналар. Арай мин төрүөхпүттэн тулаайах Хааламмын үрүҥ күн сырдыгын эрэ батыһа сырыттаҕым. Чэ, ол даҕаны мин да эдэрбин, таҥара тулаайаҕы аһынар дииллэр. Үчүгэй киһиэхэ эргэ таҕыстахпына, бэйэм баспын билинэр буоллахпына, син мин да үчүгэй буолуом. Таптал баай хоту, ат сорох да хоту буолбат. Сүрэх сөбүлүүрэ диэн улахан, кытаанах суол буолар. Дьатыҥы буолан баран, дьоллоохтук олордоххо, баай киһи эрэйдэнэринээҕэр ордук. Кэтириис, эн мин тылбын итэҕэй. Мин кырдьык, үс сүрэхпит да таптыыбын. Ону мин хайаан да биллэриэм. Кэтириис, мин тылбын өйдөө. Үчүгэй куһаҕана суох, куһаҕан үчүгэйэ суох буолбат. Быһыыта дьол икки, сор икки, бэйэ-бэйэлэрин кэтиһэ сылдьар быһыылаахтар. Былыт быыһынан күн тыктаҕына, күлүк сири көрдүү олорорум. Чэ быраһаай, бырастыы, мин тылбын ылыма. Бай, бу ким сырытта? Ол эндеме суохпуна, күөх сири эриттэрин түмүлүтэн баран, ол бу диэки хоруйда олорудду. Мен утары тыммат гына олором. Бу абаккытын көрүҥ эрэ. Хайдах эрэ, кэтэҥ ылан баран, ийэм ахан ыыратын латан ньөмэ! Абаккабын! Хотой, ол бу буолан кубулунума. Өссө тураҕын дуо? Хара оҕурдаҕыттан тулаах кыыһы эридэнэн-эридэнэн ииппитим ааппытым. Онон тугу оҥоробор көҥүлүм да буолаа ини. Бу дьон ортотугар иэҥҥэ хасыы иликпинэ, ыл ити эриҥҥэ таҕар уҥан көрдөс. Ол кэннэ барыах. Оҕолор биһиги бу икки улуус суруйааччы айымньыларын көрдүбүт. Оҕолорбут хайдах оонньуулларын эһиги көрдүгүт уонна хас биирдии көрөөччү бэйэтэ тус санаалаах хаалар. Мин эһигиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Бу икки драма туох уратылаахтар дии санаатыгытый? Бастатан туран, мин санаабар, автордар, суруйааччылар олорон ааспыт үйэлэрэ олус уратылаах. Островскай уон тохсус үйэҕэ олоро сылдьыбыта, но ол олорбут тугун бэйэтэ көрдөрөр. Онно Катерина буоллаҕына кырбанар уонна киһи курдук көрбөттөр, атаҕастыыллар. Онтон «Таптал» диэн драмаҕа революция аҥанааҕы дьахталлар ыарахан кэмнэрэ кэлэр. Революция иннинэ. Онно оланы Китериһи оллаҕына кырбаан өлөрөллөр. Эмиэ онно киһи курдук көрбөттөр. Кэргэн онно абаҕата кырбаан өлөр. Ол олус хомолтолуулаах киһи Оччотугар уратыта бу икки суруйааччы бэйэлэрин кэмнэрин да ойуулаабыттар уонна тон итиннэ биир нуучча олоҕо да биирэ буоллаҕына саха норуотун олоҕо ойууланар диэн этиэхпитин сөп. Баһыыба, Юлиана. Оҕолор оттон драма бу икки драма туох майгыннаһар өрүттээхтэр диэн бэлиэтии көрдүгүтүй? Ким эппиэттиэн баҕарарый? Ксюша, баһаалыста, эппиэттээрэ. Майгыннаһар өрүтэ диэн. Островскай гроза уонна Алампа таптал драмаларыгар майгыннаһар өрүтэ элбэх. Холобура, Катерина оҕо сааһа төһө да үчүгэйдик аастар, кини кэргэн тахсан баран. Кабановтарга кинини өйүүр-өйдүүр киһитин булбат. Онтон ийэтэ ким диэн Хотуна Кабанова маҥнайгыттан кинини сөбүлээбэт Катеринаны атаҕастыыр, үөҕэр, онтон Тихон кэргэнин сөбүлүүр курдук эрээри, хайыыр ийэтин тылыттан тахсыбат уонна бүтэһигэр ийэтин этиитинэн күрээн хаалар. Онтон Кэтириис Кэтириискэ хайдаҕый? Кэтириис тапталга. Кэтириис тулаайах хаалбытын кэннэ кини абаҕата кинини хамначчыт курдук көрөр. Онно кини үчүгэй олоххо тардыһан сөбүлүүр киһитин кытта Бүөтүрү кытта күрээн хаалаллар. Ону кэргэнэ Сис Сэмэн уонна абаҕата тутан ыланнар Кэтирииһи өлөрөн кэбиһэллэр. Кырбаан атаҕастаан Наһаа хомолтолоох да? Хомолтолоох сыана. Оттон оҕолору туох диэн билиҥҥи олоххо сыһыардахха тугу этиэхпитин сөбүй? Драманы бэйэбитигэр сыһыаран көрүөхэй. Алина, баһаалыста. Биһиги ити икки драматтан кыс оҕо урукку кэмҥэ ыарахан олохтооҕун биллибит. Билиҥҥи кытта олоҕу тэҥнээн көрдөххүнэ, кыргыз кыыс да уол буол, уол да буол, бары биир бырааптаахпыт. Саамай сөп. Так, почему такая трагическая концовка в драме «Гроза»? Кто ответит? Аня? Я думаю, причина гибели – нежелание мириться с действительностью. Она не хочет жить в неволе и совершила грех. А чему учит это произведение? Кто ответит? Это произведение учит бороться за свое счастье. Можно я добавлю? Угу, Таня? Это учит ответственности перед теми, кто тебя любит. Правильно, молодцы. Садись, спасибо. Угу, спасибо. Оҕолоор, таптаан, харыстаан төрөөбүт тылгытын. Киһи өйүн-санаатын сытыылыыр, тургутар литэрэтиирэни ааҕын. Ааҕыыны таптаан, сэргээҥ.